على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. Selalu kita ingat rutin tiap saat menjemput hidayah merebut ilmu yang manfaat. Silaturahim keluarga dan sahabat, tambah ilmu dan rezeki semakin berkat. Semoga Allah selalu mencurahkan rahmat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyara salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hada ila yaumil akhirah. Edisi safari kita keliling ngaji Masjidul Mudrikah, lalu berkilir ke Masjid At-Taqwa, Masjid Muqimuddin, juga Dzikrul Muqarrabin, Masjid Nurul Iman, tempatnya lembut harapan, membawa misi dakwah insyaallah istiqomah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyara salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hada ila yaumil akhirah. Hidup di dunia hanya
sementara, rayuannya membikin manusia lalai dan lupa, menumpuk harta dengan segala cara. Subhan haram semua disikat, yang penting kaya. Saat ajal tiba tinggal, penyesalan tiada tara. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyara, salatan tubashiruna biha wa alana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa mu'allimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Manfaatkan waktu, janganlah termangu. Nasib baik harus diburu, karena umur terus berlalu. Mantapkan tekad untuk jauhi maksiat, luruskan niat untuk bertahan dalam taat. Di dunia bermartabat, bahagia di akhirat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyara, salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa mu'allimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah, la yasukul khaira illallah. Bismillahi masyaallah, la yasrifu su'a illallah. Bismillahi masyaallah, ma kana min nikmatin faminallah. Bismillahi masyaallah, la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Mari ikuti suara saya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi khairil asma. Bismillahi rabbil ardi was sama. Bismillahilladzi biyadihi shifa. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi summu walada. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi sayun fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama wa tafaddala alaina bi nikmatil iman wal islam wa khassana bi syariati sayyidina Muhammadin khairil anam. Asyhadu an la ilaha illallah al malikul alam
wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sahibul fadli wal irfan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batinan wa takhsuruna bi ibadikas salihin fi dunyaya wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadil muhaddar wa alihil adhar wa ashabil akhyar adadani amillahi wa ifdali wa ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kaum muslimin dan muslimat, Bapak Ibu jamaah salat subuh Masjid Mukumidin Perumahan Kosagra rahimakumullah. Alhamdulillah, pagi ini kembali kita dipertemukan Allah di masjid ini dalam rangka bersama-sama kita wujudkan hak ubudiyah atau ibadah mahdhah salat fardu subuh. Alhamdulillah telah selesai kita laksanakan dengan berjamaah dan ibadah-ibadah nawafil, ibadah sunat yang menyertainya. Kita berharap semoga apa yang kita amalkan ini diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah selalu melimpahkan rahmat, hidayah dan taufiknya kepada kita semuanya. Amin Allahumma amin. Langsung ngaji pembelajaran kajian kitab Al-Hikam. Sekarang sampai nomor kajian 159. Dulu 158, ini nyambung karena isinya berkaitan. Supaya kita ingat yaitu nomor 158, mari kita baca kembali ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala muallif Asy-Syaikh Al-Imam Ahmad Tajuddin Ibnu Athaillah radhiyallahu anhu. Ini yang nomor 158. Man abbara min bisati ihsani as matadhul isaatu wa man abbara min bisati ihsanillahi ilaihi lam yasmut idza asaa. Supaya keterangan ini nanti bisa nyambung. Barang siapa yang menyampaikan ilmu, menyampaikan kebaikan karena memandang ia sudah mampu berbuat baik. Barang siapa yang menyampaikan kebaikan atau menyampaikan ilmu atau mengajar ilmu dengan satu yaitu keyakinan ia sudah merasa lebih baik, maka ia akan menjadi berhenti atau diam jika ia berbuat khilaf atau salah. Kenapa kok diam ketika ia berbuat salah? Karena ketika menyampaikan kebaikan ia merasa mampu menyampaikan. Akan tetapi apabila ia menyampaikan ilmu, mengajar ilmu atau menyampaikan kebaikan dengan yaitu pemahaman yang menjadikan sebab ia mampu menyampaikan itu karena karunia rahmat Allah yang diberikan kepadanya, maka ia tidak akan diam, tidak akan berhenti ketika khilaf melakukan salah, ia terus menyampaikan kebaikan. Nah, ini sudah ya, supaya barangkali pada hari Ahad pertama bulan Juni ya, kita dulu nggak masuk supaya nyambung. Siapa yang bisa berdakwah itu aja lah bahasa, ngejak-ngejak orang berbuat baik, tapi ia punya perasaan dia lebih dulu sudah mampu baik. Artinya ia merasa mampu menyampaikan. Kalimat-kalimat hikam itu kan sebaran resapan. Jadi kalau nguruk ngaji ini gak hati-hati, sudah disalah paham.
Saya ulangi nggih. Barang siapa yang merasa mampu untuk mengajarkan ilmu seperti kula ngaten niku, yaitu ngajar ngaji, merasa mampu untuk menyampaikan ilmu atau kebaikan. Nah, apa akibatnya? Ia memandang dirinya lebih dulu sudah mampu, lalu menganggap orang lain belum mampu. Ngeten. Memang terjemahnya harus dijadikan bahasa yang gampang. Maka ia akan berhenti, tidak mau menyampaikan lagi, tidak mau berdakwah lagi, tidak mau yaitu menyampaikan ilmunya lagi. Kenapa kok nggak mau? Karena ia merasa terbebani. Dalam domain wilayah ngaji, syariat memang ada yaitu teguran. Di dalam Al-Quran ada ayat. Allah murka kepada orang yang bisa menyampaikan tapi tidak bisa melakukan. Bahasa gaulnya apa? Jargoni, iso ujar, gak iso ngelakoni. Maka menurut kitab hikam, kalau orang aku gak gelem, aku dihitung iso ngelakoni lapo, aku ngejak-ngejak uang. Eta ngeten iki? Lah sampean kudu eling pasal 158 ini. Orang itu akhirnya menjadi berhenti. Bahasa kasarnya itu gondok. Dilingno wong maling sampeyan gak iso nglakoni ate aja-aja. Eta ngoten. Maka berhenti wis gak. Lalu dakwah menjadi gagal. Nah, kalau sampean merasa bisa menyampaikan kebaikan atau mengajar orang ilmu dengan satu asumsi anggapan dasar sampai itu merasa lebih baik daripada yang kayak kula nih, aku kiai. Wong sak kesagrani ya kudu nurut aku, wong aku dadi kiai. Ngeten iki salah. Tapi yamun yamin kita ini ada melihat orang itu, oh iya, emang rek wong iku mari apik saiki wis gak gelem muruk maneh, wis gak gelem macam. Ada begitu? Maka karena dia itu merasa lebih baik daripada orang yang diajari atau mendengarkan ajaran kebaikannya, ia lalu wis gak gelem ngejawab. Tetapi di hikam waman abbara min bisati ihsanillahi, dan barang siapa yang mengajarkan ilmu atau menyampaikan kebaikan dengan asumsi anggapan bahwa kebaikan itu datang dari Allah. Karunia bisa mengajak orang berbuat baik itu bukan kemampuannya, tapi dapat anugerah pertolongan Allah. Maka ia tidak akan pernah diam atau berhenti ketika ia khilaf, yaitu salah. Maka ini enak ucapan itu ya gak salah. Masih kiai ya manung, pernah dengar itu? Terus gini, kalau orang dilabeli ustadz gak oleh salah ngono lho. Kalau orang sudah dipanggil kiai, bunyai, nggak boleh. Nah, iki sing salah, iku sing menganggap atau yang dianggap. Nah sekarang malah kebalik yang zaman sekarang di medsos ini. Nek sing ngomong iku kiai, gurune Habib, wajib dipercaya. Iki salah iki. Yang tidak pernah salah itu cuma satu, Rasul. Karena Rasulullah itu maksum, dijaga oleh Allah. Makanya jeneng gak oleh tadi uang mutungan. Loh, guruku kemana ngono? Padahal biyen gak ngono. Itu namanya menjustifikasi, menghakimi. Tidak boleh. Di hikam dikatakan, dan barang siapa yang menyampaikan ilmu atau mengajar ilmu atau menyampaikan kebaikan dengan pengertian kebaikan itu datang dari Allah, maka ia tidak akan pernah berhenti atau diam ketika ia khilaf. Kenapa kok tidak boleh diam? Karena manusia punya sifat al-insanu makhalul khata' wan nisyan. Manusia itu tempatnya salah dan lupa. Masya Ustadz ya ono lali ini. Sampai ini bisa dipahami? Paham nggih? Makanya kadangkala kita itu lucu. Dadi murid isok nyalano gurune. Dadi jamaah menyalahkan ustadz. Padahal sampean sing nyala-nyalane lu gak tahu dadi ustaz. Ayo coba. Makanya dalam perhelatan pertandingan
yaitu bola seperti sepak bola. Siapakah yang merasa paling benar sendiri? Siapa? Penonton. Coba ngono goblok ngono gesok masuk. Coba sing muni goblok dono nang lapangan. Ya ono bola. Kira-kira bisa memasukkan enggak? Neng donya iki ruwete karena penonton itu. Bisanya cuma lah sampean nggih ngoten. Dadi wong aja suka nyalano wong awak dhewe durung karuan. Kula kok eling nggih, resepe wong umur rada dawa. Rada gak dawa nemen ya nggih. Ndok ngene Bojonegoro niku lak enten kiai. Kula nate ngomong niki. Kiai Bukhari. Kiai kampung, kiai desa jauh dari namanya yaitu hiruk pikuknya kehidupan kota. Nyambut gawe nang sawah. Neng sore ku muruk ngaji arek cilik-cilik istilah sekarang namanya TPG. Tapi enggak TPG neng desa wis pokoke ngaji nang langgari Pak Yai ngoten wae nggih. Musala. Lah makane wong sagere aja kemelindi-kemelindi yang asal tekan desa kakek model. Nggih gak ngono iki. Kuwi ndok kowe nek makuwiti ilingan desamu nurut cocok. Aku ngomong cas lho nih. Kadang kalau seneng perumahan wis kaya top-top. Tapi durung karuan kualitasnya ngalano orang yang asli. Mbah, namanya Mbah Bukhari. Dia lebih sering dipanggil Mbah daripada dipanggil Yai. Kenapa? Karena Mbah itu menggambarkan sudah tua. Saya tak takoni. Wong kok sagra sing melok ngaji ki pagi ini sampean iki wis rumoso tuwa napa dereng? Munio. Bapak Ibu sampean iki 6 ta wis tuwek? Nih, kok model kok gak gelem diarani tuwek modelnya. Sampeyan ero ciri-cirine wong disebut tuwa. Ayo coba. Wake salah satu ciri ini nek ngaji akeh sing goleki tembok. Aku ngomongin kesinggung ah. Lah apa golek tembok? Kanggo senden. Lah ngene iki kan ngono. Kalimat senden iku ono. Namanya iktimat. Pasal 1 dari sebaran kajian tasawuf dalam kitab 250 pasal. Ditambahi doanya 50, kurang lebih. Sampai ngaji hikam niku iki dereng yang sub-sub pokok pasal. Niku sekitar 300 lebih ilmunya Allah disebar. Lu nyantol situ alhamdulillah. Lah nek gak nyantol blas. Iki wis oleh pasal piro saiki? 158. Lah pagi ini ke-9. Itimat. Nyendekno ati, duduk nyendekno geger. Susah senden Allah, seneng senden Allah. Niku sing bener. Pun Ibu Bukhari ngomong ini. Kan umure rada tuwa, umure 195. Ha saiki kalau mangko sagrah ya. Ana sing umure 195. Sampai 100 wis menggos-menggos. 190 ditakoni kanca kula seorang kiai dari Sidoarjo. Mbah Yai jenengan kok diparingi yuswa sampai samenten iki nggadahi ugeman apa? Sampeyan orang Jawa iku bahasa langit membumi. Ugeman. Apa itu? Cekelan. Apa itu? Pegangan. Ana wong banyak angin keras lalu supaya tidak terbawa angin ia mencari apa? Cekelan. Lah biasa nek wong iku ngecekelan wong Jawa duwe aji-aji. Ngoten lho. Sampeyan aja ngilokno dilik ta. Orang itu beda ucapan tapi tujuan sama. Ojo nek ngaku wong Islam kudu sembarang dengan bahasa Arab. Mau sampeyan dudu wong Arab, betul? Kadang kala sing sok-sok sampe rungono. Kula nate ngaji apakah hikam muni ngene. Antum mari perhatikan. Nanti ngoten? Kula mboten nate muni antum. Mendingan Jakarta, ente mau kemana ente? Kula biasa. Kan orang Jawa saya panggil panjenengan, Anda. Sekarang ini kan banyak orang sok. Tapi iso me antum tok. Makanya nggih sampeyan hati-hati. Wong kok enten Mbah Bukhari tahu panjenengan Mbah Yai kok saged
umur sampai sampetan dawane ndok donya niki nggadahi ugeman napa Yai? Aku wong Islam kok. Ugemanku ya Quran hadis. Berarti pedhoane Quran salah apa benar? Salah apa benar? Cuma ketika menyampaikan isinya Quran hadis sudah tidak pakai bahasa Arab. Karena sudah meresap menjadi bahasa Ibu Pertiwi. Udah bahasa Ibu Pertiwi. Bahasa membumi. Wong Indonesia bahasa Indonesia, wong Jawa bahasa Jawa. Tapi maksudnya padha. Lah napa Mbak? Aku iki duwe ugeman ngelakoni ilmu ni Gusti Allah kabeh telu. Padahal hikam iki nek dipelajari semua nanti sampai doanya 300. Berarti kurang piro sampean? Yo gak separuh. Wong 300 cukup telu karo piro? Masyaallah. Mbah Bukhari ngelakoni telu rahmati Allah langsung dikerojok. Awak dhewe wis 158 ya. Sampeyan wis rumoso digerojok rahmat Allah. Sing ngono sik pancet ngersu lho. Lho ngaji hikam iku gak nyeneni wong, nyeneni awake dhewe. Napa telu niku mbayahi? Nah niki gak tak terangno kabeh satu, aku nyawang menungso iku sing tak sawang apike ae. Aku gak kepingin ulik-ulik ndelok eleke wong. Soale awakku dhewe sik rumangsa elek. Rumangsa kira-kira nglakoni ilmune wong yai desa ngeten iki gampang ta angel? Gampang ta angel? Sing akeh ku wong ku senengane ulik-ulik ngurusi kesalahane wong, kesalahane dhewe. Nek aku sih gak mungkin kaya kono, yen kono wis bodho melarat pisan. Coba bayangno. Ngilokno wong ngene gak menusuk wis bodho, elek pisan. Iku padha karo hikam. Kalau kita merasa bisa ini, mohon maaf kepada para dosen, para guru, hati-hati sama itu ketika memberikan namanya pembelajaran. Kalau sampai itu merasa bisa menyampaikan ilmunya Allah karena sampean lebih dulu, aku kuliahnya lebih dulu, aku sudah di sarjana, sampean kasih sekolah, ngeten iki salah, nek ngaji mendinati salah, rumangsa luwih apik timbang sing diwuru. Maka nanti akan berhenti. Pak, kenapa kok gak ngisi pengajian lagi? Gak wis, aku wis sakmunae. Lah apa sakmono? Wis berhenti karena ya pernah khilaf. Mau khilaf apa gak ngerti. Tapi kalau sampean mengajar, menyampaikan yaitu kebaikan atau ilmunya Allah itu, merasa yang memiliki kebaikan itu Allah, lalu dilimpahkan kepada panjang tuanya, diberi rahmat, limpahan kasih sayang Allah, maka ketika sampean khilaf atau salah tetap mengajar, tetap menyampaikan, karena ia tidak merasa mampu. Nah, si nomor 1 mau pernah merasa bisa dibedakan? Nah, tadi berjalan terus berjalan. Niku wong bener. Sekarang masuk 159. Terus nani. Tasbiku anwarul hukamai aqwalahum fa khaisu sorot tanwiru wa salat ta'biru. Nur ahli hikmah atau ahli makrifat, yaitu orang-orang yang bijak, mendahului ucapan mereka. Ketika cahaya terpancar, nasihat itu pun akan sampai ke tujuan. Nah niki ngaji hikam. Nek wis ngene, tiyang niku sportif. Ya gimana nggih? Sampeyan rungaken. Nur ahli hikmah. Ingat, nek wis ngaji hikam sampeyan eling menungsa ku dikelompokno 3 kelompok. Awam, alim, arif. Hikam ini masuk wilayah arif. Awam, disebut wong awam. Orang yang secara umum mayoritas ilmunya masih kurang. Lah,
mengucapkan wong isik bodoh ambek ilmu isik kurang ku rasa resapane enak ndi? Ilmu isik kurang. Diwarane bodoh iku wonge kesinggung. Aku sik rumangsa kurang rek ruku mek sakmene padahal ono maneh tibae. Ngatene. Nomor si awam. Kedua alim, orang berilmu. Alat sentuhnya ilmu. Wis ana ilmune wong iki. Wis gelem melok pengajian-pengajian. Lah paham, sing dipenting nak paham ya. Munggah iki nek atas izin Allah, atas kehendak Allah jadi orang arif, orang yang bijak. Orang yang bijak. Lah, Hikam mengatakan cahaya orang yang bijak itu mendahului ucapan mereka. Wah, ini kok cerita masalah nur cahaya. Di ngaji kami sering ketemu cahaya. Ada orang bisa berubah dari jelek menjadi baik. Itu karena hatinya dilimpahi cahaya. Mesti sering ngoten. Lah ini ada namanya yaitu anwarul hukama. Piro-piro cahaya wong ahli hikmah. Orang yang sudah makrifat, orang yang sudah kenal Allah. Coba kita ini sudah lama, bahkan melok ngaji hikam sudah 158 pasal. Apakah kita ini paham dengan hikmah-hikmah kehidupan? Nah ini pentingnya ngaji. Saya ulang. Cahaya orang bijak atau orang yang makrifat mendahului ucapannya atau perkataan mereka. Kenapa kok begitu? Fa khaisu sarat tanwiru wa salat takbir. Karena itu di mana telah mendapatkan penerangan dari nur itu sampai kalimat yang dikatakan oleh mereka. Angel iki. Supaya gampang bisa diterjemahkan ngeten. Ketika cahaya itu terpancar, berfungsi, nasihat itu bisa sampai kemana? Kepada yang dituju. Nah, inilah narasi sebuah wawasan dan keilmuan. Sekarang bagaimana implementasinya? Nah, ini simpel. Cahayanya orang yang sudah makrifat kepada Allah itu mendahului ucapannya. Durung ngomong lho sing ape dijak ngomong wis merasa menerima. Lah ngene iki angel maneh. Makane sampean kudu duwe guru kuwi sing nerangno sampai jedeng. Sing jelas. Ana wong ketemu ustaz, tapi ndak boleh membanding-bandingkan lho, ustaz atau kiai. Durung ngekeki nasihat, belum menyampaikan namanya tausiah, mau'izatul hasanah, jamaah, hadirin, itu sudah merasa seperti dialiri sesuatu. Ndelok wong tok lho wis. Enten ngoten niku? Dieluk-eluk, tapi jangan sampai mengarah kepada kultus. Nah, kalau kultus itu bahaya, bisa mengganggu tauhid. Lah saiki sing akeh kultus. Makane nek gak gurune ustadze nu gak dirungokno. Nah, ini bahaya sekali itu, bisa syirik itu. Jadi orang ahli makrifat, orang yang sudah hatinya nyambung nang pangeran, orang yang sudah mengenal Allah, orang yang hidupnya sudah dilimpahi namanya bijak di atas ilmu itu kan. Apa katanya? Di mana ia telah yaitu mendapatkan nur atau cahaya. Sehingga dengan cahaya itu kalimat bisa masuk tersampai kepada tujuan. Contoh, ono wong ngaji bal-balik tapi gak tahu ngerti, gak paham terus. Sekali melok langsung alhamdulillah. Lah saya cerita ya, saya kan tidak di Mukimudin saja. Saya bilang apa Bang, kalau ini ngajar fikam 7 masjid. Ada yang habis subuh, ada yang habis maghrib. Beberapa kali yaitu sebelum dan setelah Ramadan. Saya ini setelah ngaji itu biasa kan, kalau di sini sama. Coba beda, ada orang-orang salaman dengan saya. Tapi beberapa masjid itu ada. Mereka ini orang sudah di atas ilmu. Jadi sudah bukan awam, bukan ilmu. Ia mencari yang ketiga itu. Namanya arif. Nah, saya itu kan biasanya di sini kan dijak salaman, dengan salaman. Dia itu tidak cukup salaman kalau di ruang kul. Siapa orangnya? Profesor, doktor. Oh, kuada gelek kula ngaten iki.
Nuwun sewu, masih profesor, masih guru besar. Itu dia masih mencari sesuatu yang belum dirasakan. Hikam itu ilmu rasa. Lagu-lagu dibisiki. Bisingin, Ustaz, ini yang saya cari. Kalimat ini yang saya cari berarti dulu belum ketemu. Namanya mencari kan belum ketemu. Nek wis ketemu ya gak dicari. Ustaz, kula niku tolek bojo maneh, tapi durung. Lho kok gak wani wedi ya. Karena apa? Nek wis ketemu, hati merasa disiram. Oh iya, kenapa? Iya. Kalau orang sudah berprestasi, mencari yang belum didapati. Kurang apa? Ilmuwan dari materi terlimpah harta. Dari kedudukan merasa terhormat. Merasa terhormat itu salah. Kemana-mana dipuja, guru besar. Nek kula biyen sik bobot kula sak kintal 5 kilo dipanggil guru besar kula mboten purun. Dadi guru gemuk. Guru besar tuh paling yang dikagumi ininya. Apa? Wawasan intelektual cenderung. Ternyata dia langsung merunduk ketemu siraman kolbu. Lah dadi wong seneng sebenarnya enggak ndok moto, tapi ndok rasa. Makane enten tiyang niku nuwun sewu. Wong iso wugi sing lanang ganteng, sing wedok iku elek. Elek rupane, tapi sing lanang ngarani ayem duwe bojo elek. Soale sing ngrasakno bojone sampeyan aja ngomentari bojone uang gak tau melok ngrasakno kok. Ngene ngomong kula niki. Kadang kala terlalu kebat keliwat kok, Bos. Wis gak apa-apa, ini judone iki teko ngono Gusti Allah ngono. Aku ndek bojoku alhamdulillah aku gak ndelok rupane, tapi atiku lho ambek bojoku iku koyo disiram terus aku seneng. Bojo sampe cek ayune ayo apa nyokot terus sampe ati. Kan kerasa, bojo sampe cek ganteng-ganteng apa atiku was-was. Saben tajak metu disapa wong wedok aku malah dak-dak. Iki lho contoh ngaji hikam. Rasa tak pernah. Mana ngaji. Sekarang di sarah hikam dibaca. Yang datang dari hati akan sampai ke hati. Saya pernah mendengar seorang pejabat negara mengatakan, kita head to head. Hati ke? Nek bahasa hikam menyampaikan sesuatu itu bisa masuk ke hati kalau berangkatnya dari hati. Lesan ini cuma menolong isinya hati. Makanya orang ini bisa gimana? Mata jendela hati. Ya, jendela. Lah, nek hikam kemana enggak ngono. Lesan itu yaitu kendaraan menyampaikan isi hati. Maka nih ana wong seneng ku ngomong, sebab wong yang ngerti nek disenengi soalnya lho kula nate duwe cerita lucu. Kan zaman saya masih jadi guru ngajar di sekolah iku kula duwe murid. Murid kula iku gak padha, sing wedok niku anak dari Sumatera, dari Medan. Orang Batak. Lah sing duwe murid maneh kula iku wong Jawa, arek Jawa. Mulai kelas 1 ning SMA niku. Kelas 1 iku arek lanang Jawa iki seneng ambek arek Medan iku. Tapi gak tahu diomongno. Iki kisah cinta. Nah, arek Madang niki gak ngerti kalau dijenengi. Akhirnya apa? Ketika anak Medan ini didekati anak laki-laki lain, anak Jawa ini marah-marah karena ia sudah merasa lebih dulu nyenengi. Nah, ini didadekno cerita dadi sinetron ini. Akhirnya yang apa? More saya yang menyintai sejak kelas 1, kelas 3 diambil. Iki padha karo rumah tangga iku. Apa katanya yang Medan? Lu sampean enggak apa? Gak menyatakan sih Mas, ada pendatang ya saya
Lho ngono iku. Akhire sing arek Jawa iku ngetokno senjata. Cinta ditolak. Lho. Apa? Dukun bertindak. Wong Jawa manono bahasa dukun. Wah, akhirnya anak Medan ini takut. Lalu saya kan jadi guru. Akhirnya mendekat saya, Pak, bahasa cinta ditolak, dukun bertindak itu artinya apa? Mungkin harus Sumatera, gak ngerti. Akhirnya terus wis gak usah dipikir. Mari kita lulus ya. Mari lulus nang mulya nang Medan. Ngerti kok kula niki. Akhirnya ya gak apa-apa, ya itu cuma hanya kertas. Sekarang lanjut. Yang datang dari hati akan sampai ke hati. Yang datang dari lesan akan sekedar jadi polesan. Kula kali saraki kamu sing iki sawon. Bahasa itu sedikit puitis gitu loh ya. Yang datang dari hati akan sampai ke hati. Yang datang dari lesan akan sekedar jadi polesan. Karena itu orang munafik hatinya dan lesannya berbeda. Lesan jadi polesan. Akeh uang kebejuk soalnya kesensem omongane. Betul? Betul? Wong aku dhewe tau kebejuk. Eling kok cerita kula iki ustaz dibijuki arek lulusan SMA dadi sales. Ini kok cerita. Akhirnya nang rumah, Pak, ini barang baru. Ini ndak ada, Pak. Di toko ndak dijual. Kalau ingin beli harus jadi member dulu. Enten ngerti? Sistem namanya marketing kan ngomong aku lah sarjana ekonomi aku gitu. Akhirnya nopo? Aku tertarik. Loh, jadi ini nggak ada. Oh, nggak bisa, Pak. Memang nggak dijual lewat toko. Es kebejo aku ini. Tak tuku, regane rada dukur. Karena kualitas barang melaku nang toko mek bojo. Lho ono. Kula ngene ya Allah, Ustaz Kiai dibiji arek SMA. Iki sing rada top sing sapa iki? Masyaallah, arek sauprit apa sauprit. Wis iso mbijuki. Dalam ilmu dagang gak kenal kiai, sing penting barangnya. Lah, contoh. Terusane maneh. Mereka yang senantiasa hidup dalam terang benderang dengan cahayanya, cahaya Allah, senantiasa memantulkan kejernihan kepada kehidupan sekitarnya. Ini ono guyon tapi gak pasti ya. Gak gampang wong iso muruk ngaji kita. Sak durunge muruk sing muruk kudu nglakoni dhewe. Malah ditirakati. Lah ya apa cara tahunya? Ono guyon tapi gak pasti. Ono kiai kok bengi kok merem ya gak iso muruk. Umumnya jamaah itu kiai ini melek. Melek lapo? Melek lapo? Gak iso turu. Lapo? Akeh lamuke. Mboten mikirno umate. Napa ngene kok Kanjeng Nabi nanti Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lam. Ndongakno jamaah. Ya Allah, sing nderek ngaji kitab Hikam jamaah kula panjenengan paringi hidayah ya Allah. Menawi tasik dereng saking lampah iku dereng asal lho muni, zikire ku muni apa akeh macem. Makane tapi gak kena praktekno, aja praktek. Ku nang ana ustaz sampean tes. Aku tak dolen insyaallah ki nang omahe jam 2 dalu. Wong turu ta? Sampean ngetes iku. Wis gak usah ngono, wis pokoke memancar nur ilahiyah ketika menyampaikan ilmunya Allah, katanya kitab Hikam niku wau napa? Yaitu orang yang sudah bijak, maka cahaya Allah mendahului ucapannya. Kenapa kok bisa begitu? Karena cahayanya terpancar. Ibaratnya apa artinya sebuah lampu dibeli harganya mahal kalau tidak mengeluarkan cahaya. Cahayanya bisa keluar iki jadi padang. Jadi ana uang ku atine padang, atine peteng ana. Nek sik peteng aja nyampekno ilmune Allah. Engko sing nrimo ya dadi peteng. Ayo direngak. Makan ngaji Hikam subuh rasane menggo kula lho. Kan saya juga ada yang mari maghrib. Iku rada mlebu selem. Beriringan ilmunya masuk, beriringan cuaca sedang sejuk. Kan
Makane nggih niki ndok masjid niku mari ngaji hikam niki atine diisi. Diisi terus semakin dawa atine tambah nikmat, wetenge mulai luwe. Mulai oleh masjid dikai sarapan. Ini namanya yaitu rohani ini terisi jasmani ini. Wah, iki wong sempurna iki, wong bahagia. Ya apa wing ngaji kam? Ustaz gak teko, tapi berkati ono. Berarti sih ada apa? Nuwun sewu akrawi ngaji di tempat lain. Ustaz, isine wong iku ngaji hikam gak usah. Ilmune Allah menakene kudu ya gak mampu sampean, tapi njaluk tulung Allah. Tapi telu ae. Iki nek wis meresap ndok ati, urip niki rasane ini. Napa Ustaz? Siji, dadi wong sing jujur. Tak takoni, jujur niku gampang tak abot? Enteng tak abot? Kok gak wani ngomong berarti gak jujur kabeh dong ngene. Dadi wong jujur iku enteng apa abot? Abot. Salah satu tujuannya hikam adalah mendingno ati, membersihkan kolbu supaya jadi orang yang as-sidqu, jujur. Wis ngono. Lah biasa implementasi jujur itu ditafsiri jelek. Wong iki lho biasa ngomongi wae saiki gak mau menenge gak gelem ngomong. Ternyata wong kok aku nek ngomongake tambah kesalahi. Makane sak gak ngomongi meneng ae. Wong ngarani angku. Angku wong iki meneng ae. Nek ngaji lungguh senen tembok meneng. Engko nek buyar ya meneng. Nggih nuwun sewu, dudu iku. Nomor loro as-sakhau. Dadi wong sing loman. Loman donya, loman ilmu, loman perhatian, loman donga, semacam-macam lah. Iku sampean wis urip iki wis bermanfaat iku. Duwe rezeki titik ditumtum, tangga kanan kiri, kanca dikei. Apik. Kadang kala uang niku kewalik kok. Nek enak wong liya gak tau dikandani. Nek waktune susah kuwabe dikandani. Lah sing dikandani lho kok padha susah kabeh. Makane gak perlu barang gak enak didudurno wong. Durung karuan sing dikandani ku seneng. Ya wis ngene ae, namanya kitmanul musibah. Kitmanul musibah iku nek kena coba gak didudurno wong. Simpen ae. Dadi sampai rumah tangga ada masalah, orang tua dan mertua nggak ngerti. Ojo titik-titik, wadul titik-titik. Iki durung siap iki. Lho kon luna kok gak cerita ibu sih? Mboten Bu, terus kula ngaji kitab hikam niku kitmanul musibah. Selama kula tasik mampu yaiku nanggung coba niki kula mboten kepingin wong liya. Enak gak? Apa ini? Kondo wis tak dudono sak kampung, sak RT. Apa gunane? Ngalor ngidul dodol omong. Makanya ngelu. Kakan ngomong ya gak mesti api, gak iso ngomong ya. Tapi nek ustaz sedang ngajar kudu ngomong. Lah gak ngomong sampean ngurungon apa sampean? Nggih? Terus wajar bila kita sering kali memperoleh ketentraman setiap bertemu dengan mereka. Mereka siapa? Mereka orang yang sudah bijak tadi itu. Kenapa? Ketika mereka bicara, hati kita sudah menikmati kesejukan tiada tara. Ono wong urung ono ngaji niku masalah. Hati ini selem ayam. Iki ketemu pasale. Cahayanya mendahului ucapannya. Karena itu bagi orang-orang sang pencerah, orang yang memberikan pencerahan, itu dirinya harus sudah bisa tercerahkan dulu. Tapi tidak merasa paling baik dari yang lain. Makanya sampeyan tak jak maca selawatan niku atine cek adem. Termasuk yang dibaca Bu Bambang dengan Jamaah Putri dan kita semua namanya sholawat busra. Wong ku nek maca selawat iki atine adem, sama dengan tibil kulub ayem. Selawat iku tempat. Wong zikir dari ahli hikmah
Wong maca wiritan apa iku nek maca selawate kurang. Niku terasanya rohaninya niku rada panas. Ini salah satu ulama sepuh di Jawa Timur, saya tidak menyebut nama, dan satu pesantren besar. Siapa yang senang atau cinta bersolawat kepada Rasulullah, maka anak turunannya nanti mudah. Anak turunan berarti anak putu, buyut sak menisor, mudah untuk menjadi ahli ibadah. Mudah derajatnya oleh Allah di. Sing ngomong duduk Saiful. Nek kula nek dari kiai tapi sik gak terlalu tua, niki kiai sepuh. Wajahnya saja dipandang sudah gak sama. Dia sejuk. Lah iki masalah ketemu Yai Jati Ayem. Padha ae padha menungsoe. Tiyang niku lambeku gambaran isine ati. Nek atine elek, lambene muni elek. Sampeyan gak usah nuduh nggih. Ketemu kanca sak perumahan kene. Wong iki saben ketemu mesti ngomong. Berarti atine wong ku ya ngene iku. Tapi temen menengae. Terus cara ning agama ditungani, ya Allah berikanlah hidayah teman saya ini biar kalau bicara itu baik. Makanya ngejak wong apik gak mek dituturi, didungakno itu termasuk. Lah ndungakno gak perlu di forum publik selalu tampil. Ya kemalo waktu ini jamaah turu ustadz melek. Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah berikan hidayah semua jamaah saya. Apabila belum berbuat baik, ia memang belum mendapatkan. Lalu berikanlah hidayah ya Allah. Wong iki lho karo, iki jenenge doa gharib, doa asing. Niki sing gare gampang diterima Allah ini. Tapi yo nek ketemu ning majelis yo tetep ditungakno. Lanjut. Hiasilah perilakumu dengan sifat-sifatnya. Ini sifatnya Allah. Allah tuh punya sifat jamal, sifat wakelah, sifat-sifat terang itu. Di hadapannya rendah dirilah dan tunduk agar engkau bisa bersikap rendah hati. Di hadapan makhluk, sucikanlah hatimu dengan siraman kesejukan kolbu. Maka cahayanya akan meliputimu bagimu di mana saja kamu berada. Nah, niki nasihati kita buka. Hiasilah apa? Yaitu hatimu dengan kesucian. Makanya awak iku ojo rumangsa iso, ojo rumangsa bener, ojo rumangsa luwih apik timbang wong liya. Niki belajar saja nih. Supaya cahaya Allah memancar. Nah, ojo kebalik. Memandang awak dhewe kaya plus banyak kelebihan, memandang orang min banyak kekurangan. Di pasal ini dikatakan cahaya ahli hikmah selalu mendahului ucapannya karena di hatinya telah terpancar cahaya Allah. Mudah-mudahan panjenengan semuanya itu ngaji ini belajar pelan-pelan bahwa kita mohon agar hati kita diberi oleh Allah nur. Yang dimaksud nur itu adalah cahaya, yaitu makrifat, keyakinan. Orang itu kalau sudah diberi keyakinan yang kuat, itu namanya diberi cahaya penerangan yang kuat. Gak kena dibelokno. Yakin itu landasannya iman. Maka nenek kurang yakin berarti imannya landasannya kurang kuat. Untuk tiang niku wis landasan iman kuat. Ketika dilimpahi oleh Allah namanya rahmat dan dilimpahi oleh Allah namanya yaitu ujian atau musibah, ia merasa sama. Nek sik durung sama berarti durung kuat. Contoh, nalikane nyambeke lancar, penghasilannya besar, ia menerima. Ketika ia itu jatuh pailit juga. Coba renungaken. Sebab sukses dan gagal itu warna keseimbangan hidup. Tapi uangku milihnya biasanya gak mau semua. Njalui senang tidak mau susah. Njalui sukses tidak mau. Nah, nanti
Di masjid ini apa jalan? Ya saya bilang meroba yaitu kebiasaan. Di hikam ada bahasa. Kalau Anda ingin mendapatkan yaitu hal-hal yang luar biasa, robalah kebiasaan. Kebiasaan apa? Tapi kini sampai turun kuat imani, lalu mereka yang sampai hadapi juga belum imannya bagus, terjadi namanya kaget atau fitnah. Aku tahu ngomong kan? Suatu saat duit jamaah loro dirawat di rumah sakit. Nah, lalu sampai dengar, ayo besok jamaah kita yang ngaji hikam ada yang sekarang rawat di rumah sakit. Nah, kan tujuannya baik itu memang dalam sunnah Rasul diperintah. Nah, barang menyawangi, ini bahasa narasinya orang jenguk orang sakit. Setelah masuk di ruangan rawat, ketemu pasien, temani mau koncone. Wah, sudah lama dah sakit. Ya masuk rumah sakit ya ana sak minggu iki. Terus sampean ngucap, ya apa? Sakit apa? Gak tahu, ini masih di lab, belum ketemu penyakit. Tapi nek sore itu ndasku cekot. Wetengku mules, sikilku. Dadi wong loro iku menyampaikan daftar penderitaan. Terus sampean ngene, yes gak apa-apa, alhamdulillah, sampean syukuri diparingi sirah cekot-cekot. Kira-kira sampean gak dikampleng alhamdulillah. Iki bahasa hikam iki. Kayak fitnah. Lho ana wong loro kok dikon mensyukuri lah. Umume sing sabar iki ujian dari sampean sik rananya sik syariat bloko itu. Sebab kenapa? Ketika ada ujian atau coba disyukuri, sampean mesti zikrullah, mesti eling Gusti Allah. Lah aku iki lho waras ki lho 11 3 minggu, aku dikai lara Gusti Allah sak minggu. Kok lali ambek sing 11 bulan 3 minggu itu. Bener ta salah aku ngomong iki? Lara wae sak minggu kok wis kerasane koyo lara gak kena ditambani. Lah waras sampean iki lho sak ngono suwene. Pernah sampean ingat Allah? La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum in adzabi lasadid. Sadaqallah. Dadi uang kena coba abot iku sebab nalikane waras iku gak eling bakal diparani lara. Kula niki saya di usia yang sudah kepala 6 ke atas, kula niki kraos kok balik-balik kok gampang lara ya. Jari ilmu kesehatan, imunitas tubuh kita memang mulai diterima, tapi tak pikir wong kula biyen nom nek ngaji kemana-mana wis pokoke tahes iku apa? Sehat, pedaan ngoten wis gak ono, masuk angin gak ono. Angine lho minggir kabeh. Lah saiki ndak mobil wis masuk angin lho. Lha terus sampe apa to? Jawabane iki kamu dini mati. Duwe bojo lho biyen iku payu ganteng, bareng tuwek kok padha elek ngene lho. Dini sampean gak usah noleh sing nom. Gue ditakoni, Pak, lah apa lu sampean kok ambek aku malah gak capek cinta. Lah kon tambah elek ari. Ngene iki bener ta salah? Salah, apa gak diwali ambek bojone? Lah iya Pak, padha aku ndelok sampean tambah welek nemen. Makane merawat nikmat Allah itu lebih berat daripada mulai belajar syukur. Merawat. Nuwun sewu sampeyan surat di Jalan Raya Meril, Dr. Insinyur Soekarno kan ditanam pohon-pohon namanya bunga-bunga uwinda. Sampeyan surat nek isu niku kula berangkat kalian anakku. Lah ya subur wis di sewira. Disewaponi sing kula ben gak ada santriku, santri karyawan, mohon maaf anak Madura, itu kerjanya yaitu bagian dinas kebersihan kota. Jadi nyapu embong itu sedina ping 3. Pagi, nanti siang dan sore. Kenapa kok 3 kali? Karena namanya debu atau jenenge daun-daun kering itu selalu aku ngene. Kan dia kalau dipontang kon sik berseni embong nak, tapi suwe-suwe berseni wis lakonono wong kudu kok zahire dhelik iku nyambet kae. Tumbuh-tumbuhan taman kok subur soalnya dirawat.
disiram, dipupuk. Hati kita itu perlu dibersihkan. Membersihkannya juga harus rutin. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu. Niki ya termasuk nyaponi ati. Ya pengen ae ndongane mugi-mugi niki ana ngaji hikam sewulan 2 kali. Ahad pertama dan sekarang ini Rebu kedua. Rebu kedua atau Rebu ketiga iku selang-seling sakarepe pokoke kula isoke 2 ya 2, isok 3. Saya melok wae, pelan-pelan atine nyawang wong wis gak kepingin merasa diri lebih baik. Nggih, wis biasa. Nek ana wong kok ketoke suwumbung ya gak dilokno, didongakno. Ya gak perlu ditiru sumbunge. Didongakno dijak, ayo melok ngaji subuh, ngaji meningno ati. Cek gak dadi wong kemelinti. Apa kemelinti? Mekedel, apa mekedel itu? Sesuai wong ngene. Lho banyak ini jamaah-jamaah kula niku. Tapi aku suwun mawon. Alhamdulillah Ustaz tampunten nggih kula biyen niku kali ngaji-ngaji gak suwun kula. Sak makin suwun. Kula niku koyoke disiram. Hidayahe datangnya di usia tua. Gak apa-apa. Ana sing ngene lah ya Ustaz kula kok gak kenal sampean ket biyen-biyen. Ana sing ngoten niku. Terus tak warin. Lah nek wis kenal biyen terus ya apa? Kula mungkin melok ngaji ket biyen durung karuan. Wong kenal kula iku kedien wae tapi kenal tok. Ya gak tahu kalau apa-apa. Paling ini ya nek Ustaz ngaji ngene kok sakralan cara mbotaken Pak Bambang ngono. Jadi ternyata belum dapat iki sampeyan eling ya. Hidayah Allah mlebu nang ati menungso nek ndur kita kami ono 3. Nomor 1 namanya yaitu disebut nur hidayah. Kedua nur inayah. Ketiga nur kifayah. Iki bahasa hikam. Terus ono maneh ngene. Pertama namanya nur intiba, kedua nur iqbal, ketiga nur wisol. Iki ilmu ngeten iki. Mungkin niki Pak dosen sampean gak ketemu di kampus iki. Ketemu di Mukmudin iki. Nur hidayah iku kekuatan Allah mendorong manusia untuk bisa mudah dan ringan melakukan kebaikan. Oh, ono tiyang niku. Nah masjid wenteng ini. Masih main waktu ya. Udah, itu ono powernya ini mendorong sampean. Itu namanya nur intiba. Suasana yang bisa merubah hati. Ngeten iki durung sempurna. Masuk kelas kedua, second class. Nur iqbal atau nur inayah. Kekuatan dari Allah untuk bisa menghindari, menolak yaitu ajaan-ajaan nafsu. Maka disebut merdeka. Ya apa nafsu kabeh mbelokno nganan sampean ngliri. Makanya setan itu bisa mudah ditangkal dengan zikir dan doa dan perlindungan. Tapi nafsu sulit menyelusup ke dalam hati. Ngeremehno wong ku atine wis dileboni nafsu iku, nafsu sing elek. Merasa paling benar, paling mulia, iku ya elek maneh iku. Nah, iku mangke dari benino ati. Lah sing nomor 3 niki nur kifayah atau nur wisol. Kekuatan Allah bisa menarik, menyambungno, menghubungno hati dengan sang pemilik. Connect, nyambung. Niki Pak sing nikmat tidak terucapkan, sulit diterangkan. Karena atine wis dicekel ambek sing duwe. Siapa sing duwe? Allahu Rabbi, Allah Rabb kita. Mending diparan enak tok, ketemu namanya karunia nikmat enak, waktu kena coba musibah yo enak. Contoh wong sing nglakoni ngene apa? Ana wong sugih terus jatuh Pak Ilit, terus diparani tonggoe tak koncone tak wong sesuai gak ketemu. Loh gimana kabarnya? Kok sekarang jadi begini? Padahal saya pernah ingat sampai 5 tahun yang lalu tuh Jawa ya. Nek wong sing hikam sing jawab iki sing tahu melang ngaji kami ini. Ya enggak apa-apa lah. Saya kan memang harus keseimbangan katanya Pak Ustadz dulu itu. Aku wis tau sugih. Lah aku durung tau melarat. Ngomong ngene iki sak. Sing ana ngene. Loh, kok iso ngene rek? Mas rek omah kok wedhe. Mobilmu mewah. Terus gini, lah ya apa? Aku wis bosen dadi wong melarat.
Aku kepin dadi wong. Ana ngene iki. Ana ngaji hikam oleh-oleh lambene dhewe. Aku wis bosen dadi melarat itu gak enak. Makanya aku saiki soge, aku wis gak kepin balik melarat maneh. Lah sampe dadi pangeran ta ya. Mari kita belajar keseimbangan. Quran iki lho wis muni. Likaila ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Ini surat Al-Hadid ini, manusia bahagia, manusia yang bisa menyeimbangkan namanya kebutuhan hidup. Cakap begini, mudah-mudahan oleh Allah diridhai. Al-Fatihah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal hadaya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiq li amalam bula wa bli rizqan wasi'a wa tub alaina taubatan nasuha. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal hadaya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'a wa amalan maqbula. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna khasirin. Allahumma inna nas'aluka imanan da'ima wa nas'aluka qalban khashi'a wa nas'aluka ilman nafi'a wa nas'aluka yaqinan shadiqa wa nas'aluka dinan qayyima wa nas'aluka al-afiyata min kulli baliyah wa nas'aluka al-afiyata min kulli dariyah wa nas'aluka tamamal afiyah wa nas'aluka dawamal afiyah wa nas'aluka syukran 'alal afiyah wa nas'aluka hina'an nas. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa ahluhu walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Demikian kurang dan lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.